Dwi'n mynd i gerdded o'r de orllewin ar hyd y rhes gerrig tuag at y gogledd ddwyrain. Hon di'r garreg fwyaf. Wedyn ni'n cyfri nhw rwan, dyma'r ail. Trydydd yn ein fechan drws nesaf ni. Bosib yna un ar goll fan hyn. Digon posib. Da ni'n dod i'r pedwerydd garreg. Yn yn blaen. Rwy'n erbyn hyn, maen nhw'n cychwyn mynd o'r ar y llinell. Ond rhes o gerrig maen nhw'n ddeud yn y trachfa cylch. Felly mae hon rwan. A mae'r ola yn fan hyn. A dwi am droi rownd fel bod ni'n cael golwg yn ôl ar hyd y linell. A mae rwy'n yn gweld yr elfen yma. Yn dydi? Dyn nhw ddim ar gylch perffaith. A dim yna un garreg arall wedi disgyn yn fan hyn. A sgwni os di hon yn rhan o'r cof adael yma. Neu, fel mae yna rhywun di awgrymu bod o'n gist claddu ynde.